la pieza que tiene que ir ensamblada. Se la quitamos a la bobina. Esto va así, miren. Esto va así. Y la bobina pues va acá en esta parte. Pero como les digo, si ese sello no se llega a meter bien, la bobina no va a hacer contacto con la bujía.